ang tabuk jotono lamsogo ani channel ang tabo ani video ni bising tui tini no phunung nai chakhwi mui bahai ke song chakhwi mui songna bangai nango chini nango puila no chini bandakopi abon ulo nango lepfang beans koifol hingga mui masing abo joto nango chini abon ulo hingga nango chini som abon ulo nango chini dal mosori dal jami blai som hajing awan gungri abo joto re songnai chini chakhwi mui chini mo berma kori chakhwi belai ke thogo songi jaga hangga tabuk chini tui kutugui tongo jabo song tui kutugui tongmani tabo song kison na iro suta abon ulo hor kisa lem khairika suta kutugui kaseti tui abon ulo kai song rika kisa som riman ulo hangkai song tabo rena hai iko song tabo tui kutugui tong chini song tabo kison chone kaisa krai mui kutung kisoni tong song tabo belai ke thogo chini tui kutug jak tabo song tui kusai ate khai song tabo mui kutung kisoni tong hor lem khaijak chini abona song kaisa kai chini mui kutung kisoni tongo mui kutung kison bai kha song tabo mui kutung kison bai man ulo hangkai song tabo chini te tamorina tang song hor lem tak song kisa hor bari nai hor kisa song bari ka abona ulo hangkai song tabo hai ri kubunai chini som nang hangkai song toisa som rinai som re pai kha hangkai song tabo chini hor to song mui kutugui tong chini te phai kutugui phai tong chini chakhwi mui belai ke thogo song mahake song berma kori chakhwi mui bo song jai mano tabuk song rekha dal e jaga dal ni pore rekha song iro dal yogo sukrup jak mug dal belai ke motomo mahai dal yogo song rekha hangkai chakhwi mui yo thogo mahai motom bahai phayo mahai bahai phaike hangke song mai se sana mo song phayo belai ke thogo abon ulo chini mui kutugui tong tabo mare kijing song norok mahai ke songi chai nai de belai thogo mahai ke song chini tabo mui kutugui tong koli tong song tabo chini mui no kutugui tong tabo kasaya te khe song nai koli tong chini yak roi phano song kisa doi chokhai ma tong sinai mui belai thogo chini mo mui chakhwi mui kothok song tabo som chanai nai kha te kisa som ba suta nangka hangke song ri nai tabo chini mui naithok ke kutugui phai tong chini chakhwi mui belai naithok suka tabo chini chakhwi mui kutugui tong phena kai phai ke sakawo sung tabo hai koli nai phika chini mui murma phasing tabo thangi tongo chini mui tabo belai mo kutugui tong tabo chini mui belai naithoka hangkai tabo abon ulo hangkai sung tamo naisa gonai chini mui belai thogo chakhwi mui norok dekhe songi jai nei bai nogo chini cherai sikli rok morong no surungni tabo mahai ke songi jai mane song berma kori chakhwi mui chini takhuk tai bukhuk song norok dekhe songi jai song tabo koli nai phika hani chini mui no bomte yongka hani song tabo abon ulo khai song kisonai bandakopi kison khasung bokha kisa kepe khai buni ulo kison khasung abon ulo hangkai song tabo hani hai koli nai phika chini mui joto saplui ribai kha tabo bandakopi ro joto ekloge ke saplui ribai kha tabo kutuk nai mui song koli tong tabo chini mui no belai khe chini mui thogum dekhe songi chaka hangke tabo song koli tong chini mui no kasaya te khai tabo kutugui phai kha chini mui kutugui phai to amole song te kisa som nangka hangke som ri rikha chini mui chakhwi mui yo abon ulo song kutugui kasaya te hani hai koli rifika chini mui no koli tong khasung tabo kutugui kasaya te beba gurui koli rikha chakhwi mui no jate kasaya te khai abon ulo hangkai song tabo nai phinai chini mui mure mon tabo nai abon ulo hangkai song riphinai chini awan ba dal awan gungri je nang bo song riphinai abon hangkai song tabo awan gungri ma phing thangka tabo awan gungri rikha song chini mui yo koli tong song tabo tola srabya te khe chini mui jate tola wa srabya te khai chini mui no song tabo koli tong tabo khai nango jaga chini mui tabo song chini pai thago hangkai song tabo chini risinai song shipping yok jak tong chini shipping belai khe motomo shipping rikha hangkai pai thago belai thogo bahai motom okhoro bahai motom okhora ka kai song mai si chana mo song phayo abon ulo khai rikha song tabo jami blai rikha song tabo jami blai ri koli joto saplui ribai khwa
Yoto mi sky sini jami blai rika tabu rika sung hai shipping rika paithago hangkai sung shipping ri sung koli rika jo tona sapului belai khe sini moi naithok so khawmo mai ke songi jai nei bai sini takuk tai buhuk so thogo belai khe sini chakhwi berma kri chakhwi moi no songi jai nei di nogo bo sung mai ke songi chao berma kri bo songi jai man berma ria bo belai thogo sini chakhwi moi dalori hangka belai phanchulogo tabuk sini moi moma phaching thangai tongo sung tabuk tola srabe tikhai kol ri dong kisa nulo kisa sung kol koli nanya nango sini tola moi srabe tikhai amunulo sung tabuk sini moi koli tong srabe tikhai tola 1 minute hai sung kol nai bono kol manulo hangka sung tesa nai pinai abonulo hangka sung tabuk ani channel no kebo tabuk sung nai tongo sini moi tabuk moma phaching thangai tongo sini moi tabuk moma phaching ani channel kebo subscribe khaya ko tongkha hangka ani channel subscribe khaya ni tabuk di koyo ngai tai chumung tongkha comment box o suiji bell icon o safety Hambai